Ik lees de Bijbel omdat het mij richting, wijsheid en innerlijke rust geeft. De Bijbel is voor mij de plek waar ik mijn antwoorden vind op vragen. Om mensen die hopeloos zijn, om die hoop te geven. De Bijbel kan ik toepassen op alle gebieden van mijn leven. Het is Gods liefdesbrief voor de mensheid. Ook geeft het heel veel wijsheid en inzicht. De Bijbel, een geweldig boek. Het is een mooi boek. Iedereen heeft het nodig. Hello everyone, my name is Ann Singh and I'm a business owner from Beauty and Home Systems Incorporated. I'm also a believer. My church is the English-speaking Assemblies of God Church, situated at the Zwarte Novenbroekstraat 150. I'm a Sunday school teacher as well as an assistant pastor. I love reading the Bible. Why? Because it gives me life, it gives me direction, it's food for my spiritual aspect. And also my favorite verse is Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. And that's why the Bible is applied to my daily work, because I need to trust God. I need to know words of wisdom and instances where Jesus and various parts of the Bible speak about how we should be as a believer, applying honest scales and doing the things that God would expect us to do, even as a believer, so that our light can shine in the business community.